Deputada Olinda Guterres la konkorda osan subvensaun bankada KHUNTO fó ba Naimori. Deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres deklara desizaun Naimori Bucar troka nia husi prezidente bankada KHUNTO, tanba deputada refere la konkorda ho osan subvensaun ne'ebé kada fulan deputadu sira hatama tau hamutuk iha bankada fó fali ba Naimori. Ha'u ladún gosta hahalok Naimori ninian. Haruka ha'u ba loos, ha'u tenke ba loos. Haruka ha'u ba karuk, ha'u tenke ba karuk. Haruka ha'u halo ne'e, ha'u tenke halo. Maibé to'o pontu ida ke ha'u la halo. Iha pontu ida ne'ebé mak ha'u moras, ha'u ba Malaysia, fila fali mai, telefone mai ha'u, dehan katak atu hatama kuota. Be fulan-fulan ami hatama 500, ami ne'e lima ne'e hatama 2500 ba iha kuota. Ha'u konsulta fali ba ha'u-nia kolega sira deputadu sira seluk, sira dehan, partidu ne'e ita mak, ita-nia partidu ita mak hanoin fó. Ida-ne'e la halo kobransa. Sé mak la fó, ne'e tenke sai. Hanesan mós Dona Irene. Agora tuur iha ninia substitui prezidente. Maibé osan sira-ne'e prezidente mak han. Ha'u ba ha'u ne'e internál partidu ne'e ha'u labele. Ha'u la, mas loloos ha'u labele ko'alia buat sira-ne'e tanba ne'e internu partidu nian. Osan iha hotu Naimori. Osan la iha hotu ba. Testemuña ne'e mak ne'e. Maria Soi sai tiha ona. António Nobre sai tiha ona. Liamos prezidente bankada. António Nobre sai prezidente bankada, Maria Soi mak sai finanseiru. Osan ne'e ba ne'ebé? Tuir fali mai. Ida Luis Roberto maka ne'e, ida-ne'e ha'u haluha tiha ona, to'o ha'u ketiga. Ha'u ketiga, ikus liu lori 12.000 ba Naimori ne'e mak ha'u hakfurak. Tanba sá mak labele asina? Oh, ne'e ilegál, mak labele. Sé asinatura nia ha'u asina. Xefe bankada la asina i Naimori Simões la asina. Ha'u haruka atu asina, sira lakohi asina. Deputada ne'e mós informa, aleinde subvensaun husi deputadu na'in-lima, Naimori mós obriga tékniku kada deputadu tenke hatama mós osan ho montante 450. Tékniku. Tékniku iha lei ne'ebá, ami aprova ne'ebá, lei ne'e dehan katak sé maka deputadu hotu-hotu ida-ida buka ninia tékniku ida ne'ebé profisionál. Entaun ami buka. Ami buka, atu ami-nia labele. Tenke, ema ne'e tenke mai husi Naimori. Ema ne'e tenke mai husi Naimori. I saláriu ne'ebé sira hetan 1.700 ne'e, tenke fó 450 ba Naimori kada ema ida. Ha'u la hatán. Xefe bankada KHUNTO António Verdial klarifika osan ne'ebé mak durante ne'e sira kontribui ba duni partidu. Ha'u atu hatete de'it kontribuisaun ba partidu ne'e mai husi deputadu ida-ida. Ema ida-ida. Se sente katak partidu ne'e ita-nian, no partidu ne'e tenke moris nafatin, entaun oinsá atu sustenta. Ne'e la iha ema ida mai dehan paksa tenke fó osan ba partidu. Maibé ita mak sente katak partidu ne'e atu moris, ka bele moris, ne'e ita mak tenke sustenta rasik. Tanba tuir ha'u hatene, ha'u hatete de'it katak kontribuisaun ba partidu ne'e, ne'e la iha pemaksaan. Fó tuir kbiit ne'ebé iha. Ida-ne'e mak ha'u hatene. Fó ba partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, tanba ita hatene katak deputadu sira-ne'e tuir loloos, tuir loloos, sesta-feira ne'e tenke halo kontaktu eleitorál ba terrenu. Maibé, husi bankada KHUNTO ne'e, ami estratéjia ida ne'ebé dala ruma deputadu la tun, maibé ami-nia militante no simpatizante ne'ebé hetan konfiansa, sira la'o nafatin. Iha loron 12 fulan Fevereiru ne'e, liuhusi karta ofísiu husi José Naimori Bucar, ne'ebé dirije ba Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, husu atu troka Olinda Guterres nu'udar xefe bankada, no deputadu António Verdial de Sousa mak substitui fali. Antes ne'e akontese ona polémika entre konselleiru Naimori ho eis-sekretáriu-jerál Partidu KHUNTO, José Agostinho, relasiona ho subvensaun públika, tanba deskonfia Naimori uza osan refere ba nia interese privadu. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.